Doña Nati, ahí estoy trayendo tu plátano para tu tacacho. Vete agarrando ya tu mazo. Y ahora, el éxito que abrió las puertas al mercado internacional. Desde el corazón de Iquitos, la Tacachera. David Núñez. Doña Nati Malango y es una linda guarapera. Doña Nati Malango y es una linda guarapera. En el día vende guarapo y en la noche está cachera. En el día vende guarapo y en la noche está cachera. Todo el mundo la conoce por su gracia.